Hau hideri. Un schee, dass du widder da seid's. Mache mer mal widder Play, oder? Schaue mer mal. Was hammer gestern gehabt? Das hammer gestern fertig gebaut. Jetzt braucht mer, wie viel Herbalists braucht mer denn? Zwo braucht mer. Gut, nemmen mer zwo eini. Okay. Wo sieht mer das eigentlich? Hammer das eigentlich irgendwo? Das, glaub ich, das, oder? Okay, minor Ailments. Was is das? So was hätt ich irgendwie noch gern. So Beerensammler. Hammer mehr Woodcutter, hammer, okay. Logs hammer aa e paar. Is da hier e Weg? Glaub net, gell? Schaue mer mal. Widder irgendwo hin. Die, wo Ding brauchen. E Hausch. Der zückt net aus, aus irgendeinem Grund. Na, jetzt hab ich mal widder irgendwie en Schnupfen zugezogen. Da waren mer, gell? Genau. Simi eins. Die kriegen echt viel Kinder irgendwie. Schaut's da herum aus? Hallo, hallo. Da will jetzt dann einer. Ich hab grad e Kind gekriegt. Wie viel Stone hammer denn? Braucht mer 16 Logs. Ich glaub, dass die einfach Zeit zum Gehen haben. Braucht mer unbedingt. Ding jetzt, halt das. Da muss ich her. Zum Holz abernten. Aber wenn ich jetzt da einen her tue. Der muss ja doch normal dann aa da widder abpflanzen, glaub ich. Puh. Halt das. Da braucht mer jetzt doch das. Lass mal schauen. Ja, mal e bissel schneller machen. Ah. Bum, bum, bum. Oder wie habst schon was ghat? Oder geht das im Winter net? Ja, mal e bissel faster. Irgendwo hör ich doch da was. Ah, da. Da werken's. Oh, hey. Kann ich damit? Nein, kann ich net. So. Wheat 2800, Pekan 1300, Fleisch 331, Leder 38. Haben wir jetzt Early Spring? Ah, jetzt wird's noch wieder besser, hoffentlich. Was ist das? Das ist so Firewood, ja, das weiß ich schon. Hauptsach Eisen haben wir en masse da. Irgendwie. Ja, die hat jetzt da. Ja, das Feld lassen wir jetzt mal, oder? Weil da wird ja sowieso nix da jetzt. Ah ja, Kas. Vier Dinger haben wir jetzt, ja. Ach, da ist gar net da. Woll. Da, mei Wolle, da die gern mal haben. Kann man da irgendwie, wie kann man da, jetzt mal schauen, wie das funktioniert. Die Tiere. Was ist der? Hunting Cabin, das sind Hunter. Ich glaub, das ist schon das, was ich mein. Das möcht ich das hier haben. Das macht man da hinten her. Mal kurz einen Weg bauen. 250 Logs, ja, wahrscheinlich. Das interessiert mich jetzt schon, wie das da dann ist. Aber wenn jetzt zwei Erwachsene da sind, brauch ich wahrscheinlich wieder ein Haus. Nein. Der ist schon 20. Ja, okay. Was ist das schon wieder? Ah ja, Log ist immer low irgendwie. Oh, das mit die Logs, das müsst man auch noch irgendwie besser hinkriegen. Oh, ich hab zur Zeit irgendwie so Bauchweh, ich weiß nicht von was. Ich hab irgendwas falsch gegessen oder keine Ahnung. Oh Mann, jetzt laber ich eich schon damit zu. Log. Firewood. Ja, Firewood ist natürlich auch low. Ja, meine Leit, die leben da irgendwie alle voll in Züng, was gar net, was geht denn, hey? Wenn mir in so einer Welt leben datten, da wo sich jeder das nehmen darf, was er mag. Boah, Mann, hey. Weil ich glaub, wenn mir Wool haben, is besser. Das is natürlich noch besser, Leder und Wool, aber dazu braucht ma, glaub ich, dann auch noch Dingens. Kühe oder so. Wenn mir jetzt erstmal schauen, wie das da wirklich funktioniert, oder was mir da machen können. Ja, das is a Food Production. For livestock to graze. Na, darum kostet es so viel, weil's so lang is. Okay, Logs kommen schon mal ein bissel zurück. Aber das Positive, man braucht bloß Holz. Man braucht keine Steine. Ich mach jetzt mal kurz ein bissel schneller, weil sonst schafft man das ja halt gar nicht mehr. Ach, warte mal, kurz noch einen Weg hier. Ich muss jetzt gleich vorangehen. Es sind da auch schon Logs gelagert. Das is immer schon, weil die gehen dann viel kürzer, wenn du immer da bis hergehen müssen. Was, fünf Leit haben wir jetzt schon? Ah, dann müssen wir den auch machen. Wenn ich da jetzt an. Hä? Aber Winter wird darum. Okay. Keine Ahnung, wie das funktioniert. Dass wir da vielleicht Schafe finden oder so. Also wenn mir da jemand weiterhelfen kann. Ich glaub, man braucht mal wieder Häuser. Ernsthaft, das is ein Mini-Hügel. Den kann man nicht abtragen. So ein Scheiße. Das hab ich noch nicht mal gesehen, dass da so ein blöder Berg aufgeht. Is da schon wieder Firewood? Ja klar. Oh, 145 Logs haben wir da jetzt. Alter. Müssen wir, glaub ich, wieder ein bissel langsamer machen. Mal 45. 5 mal 45. Gibt denn das jetzt schon wieder? Herbs. Oh, geil. Ich glaub, darum wird's jetzt gesünder. Wenn wir jetzt mal Work ausmachen. Da haben wir kurz einen Teller da. Bup. Alter. Ah ja, den wollt ich aa bauen. Den bauen mer, was is da? Da is das Berry-Ding, genau. Weißt schon, ich möcht das nochmal angelegt haben. Tools braucht mer aa wieder. Puh, ich glaub, dass mer nur eens brauchen. Ja, mer gleich alle drei bauen, weil's eh wurscht is jetzt grad. Die haben wieder Aloha, gut. Da, ich brauch mit Firewood. Okay, jetzt gleich mal auf Cap 400 machen. Ich weiß bloß net. Hä? Wie kann ich das machen? Split Work. Keine Ahnung. Ich glaub, da muss ich mich nochmal schlau machen, wie das funktioniert. Ja, das versteh ich net ganz. Gibt's da noch irgendwas? Fishing Dock, Hunting Cabin. Blablabla. Keine Ahnung. Was is das? Fuel. Allows for a trade of resources with merchant. Bam, badam, bam, badam, bam, badam, bam, bam, bam. Es wär interessant, wie ich das machen kann. Ich mein, jetzt selbst wenn ich jetzt an tue, ja, wenn ich jetzt an hie tue, weiß ich net, was ich da soll, weil ich net Work machen kann. Keine Ahnung. Da muss ich mal schauen, wie das anschauen, wie das funktioniert. Weil sonst wird das nix, nix wird das dann. Da hab ich eins vergessen beim Machen. Klar, die ziehen alloa in zwei Häuser. Was is? Oh Mann, ey, sowas nervt dann. Oh Mann, Mann, Mann. Hallo? Mal kurz da schauen. Mal kurz Pause drücken. Jetzt sag ich mich da. Pause, Pause, Pause. Machen wir da einen Weg einer. Was is denn da? Brunnen, Schulhaus, Hospital, Town Hall. Used to record and show cutscenes start, okay. So, da, and place to the workshop. Da war das Market. Möcht wissen, was mir das bringt. Ganz einfach. Was jetzt is mit dem Holz? Ach, das war der Schmied und Ding. Wie geil. Jetzt bloß noch da Logs han. Ich dät das irgendwie einstellen kennen, da was da wo is. Dass ich weiß immer, was was is. Es geht irgendwie net. Klar, man geht einfach durchs Gatter durch. Ja klar, es is einfach Log jetzt, weil ich da voll das Ding bau. Stone braucht man. Oh. Druck jetzt Pause, weil wir jetzt bei 21 Minuten. Und wenn ich jetzt net aufhör, dann krieg ich es nimmer aufgeladen bis um 12. Also, wünsch euch noch ein schönes Wochenende. Bis morgen bei Astroneer oder bis nachher bei Portal. War cool, wenn ihr reigeschaut habt. Und vielleicht abonniert's. Also, ciao, oder lasst einfach einen Kommentar da, wenn irgendwas war oder so. Wenn irgendwas net passt hat. Wenn man mich net gescheit gehört hat oder irgendwas, ganz egal. Also, ciao, schönes Wochenende. Pfiat di.